Under Article 5(11), there is no amendment, no amended law and constitution. How they rule the Tripura state? Ang saman mo English o sana. Sa sa khana English. Tei bro khana musung. Horen Debbarma ereng ereng se ara Tiprasa thuna na ya. Ang bo thungjak ya, bui bo thungjak ya. Buino bo thungya. हिंदी आना से, इंग्लिश आना से नहीं चलेगा। त्रिपुरा का समस्या को जानकारी होना चाहिए। हमारा तिपरासा का प्रॉब्लम को जानकारी होना चाहिए। ऐसा आदमी के चुनाव होना चाहिए। India o tabuk je ano jodi pradhan mantri rikha, oi din 6 mas bisa ang somadhan karo. Bangladesh ni kebo ke, Bangladesh ni kebo ang bono 6 mas jolo dai khina ain swnam phina parliament o. Dead body bwtharwi waisa bono airport Agartala, Bir Bikram ni, Maharaj Bir Bikram airport hete bwthana bagwi ang swi riklangano, swi rwano. Guarantee. Parliament o kok saimaya ang kai. Every parliament session o to dui hete tin bar ang sanai sanai. Ang sana ano parliament phasi risi. मौका नहीं दिए जाएगा, मतलब हमको फांसी लगाओ, लेकिन हमारा तिपरासा ऐसा अलग ही कोटे, इसलिए हम ऐसा कहना पड़े। Tamni bagwi parliament ni election no chini borok aboni mulayon tamo tini abo sanaio. Ano pass khlaidi, buino pass khlai abo kok ya. Main khai parliamentary tabuk sujra 1952 ni simi chini Tiprasa rok Dosoroth Deb 15 bosor. Tabuk chini Pradyut jini bupha 11.5 bosor. Chini Rajmata Bibhu Devi 5 bosor. Bajubon Reang 21 bosor ni kwbang. Jitendra Chaudhary borom gwnang kwthang tongkho, bo 5 bosor chakha. Reboti takhuk chini bo chakha 5 bosor. Abo je bumung ni bisingo ekmatro chini Reboti takhuk bo kaisa parliament o kok khub important bo kok thaichale sakha, kento bini to samani bolte incomplete ta kok. O jemon bigapono jatra naina phaibai de. Hingke o jatra saboni pala, butin pala, boini bumung tamo abo hai kwrwi. Cinema naina phaide, hingke bo holo thani tamo boi abo hai kwrwi tako. Hingke bo saka je Darlong no ST ni twi jokhon swkaknani bagwi central government rok sigi tongkha hinwi borok ST category hoite uno tike bongno upgrade wngkha, borokno tabuk general tona phuru, debate wngphuru, aphuru bo saka kaisa tamo. Tripura ni bisingo bono kaisa kubui kok saka, ektale saka bo. Je Tripura Bharat bai hamani swkang chwng 80 to 85% abono jokhon khnakha. Phiyaba chwng tabuk khe microscopic minority wngkha 31% wngkha saka. Belai hambai. Tini ang sanai mankhe, 5 bosor por por Bharat ni Songbidan, America kai 4 bosor por por. America 4 years term, hingkai India o kai 5 years term. Bangladesh o 5 years, Pakistan bo 5 years. Tabuk 5 years after, tabuk general parliamentary election ba MP, member of parliamentary representative ba House of the People, English o abo House of the People representation khainani bagwi vote wngnai, chongmari wngnai. Ang tini nong channel ni bisingtwi je samani Tripura o kunu party, kunu leader, kunu society ni omo hai saida mankha, I do challenge, ang borok challenge khe sao. Ang abo hai khe tini sai kheno. Tamni bagwi parliamentary bwsa nang abo se pila sangdi sanai norokno. Tiprasa rok swrwngthun, khwnathun. Ang hamjago. Hamjakmani bai simino. O bwrwi naithok, bumakhang naithok, kento bini le aro age da habwi tongkha. Syphilis da manjagwi tongkha. Nang boki professional rani dangwi tongkha. Kol galang tongkha. Si sinlailiya tabuk. Bwrwi kaham mwkhang thaisa naithok khe si paikhe. Abo hai wnglai tongkha tabuk. O dophani birman sabo khlai. Jono sadharon khaiya. Leader rok se khaio. Sokol nationalist ni entitled khainai rok borok se khaio. Samung ode mode khe yakaro, samung ode khe koro. Tipra Motha, tabuk last ni kok. Greater Tipraland ba twi phekha, 11 tarik February 2021 o norok bo khna khna phuru Tipra Motha ni founder Khumulwngo 2 tarikh o meeting phuru sablo bo. Norok jara phuru tongnai rok nong check kha, check khainila channel o kubui tong khna kwrwi kha. Bo saka tamni 6 तारीख में नतीजा होगा, चुनाव होगा, 10 तारीख में नतीजे आएगा, 11 तारीख दिल्ली जाके ग्रेटर तिप्रालैंड लेके आएगा, sagra ukha. 25 tarik June sajokha, Tripura o kunu leader khaimaya, Kono Tiprasa mungsa khai manliya, chini bubagra Pradyot je Greater Tipraland ADC bill twi pai pass khlaikha hwnwi ekbare se baji sorkar sara Tripura. Ang saka is, chini Tiprasa siya ba. Omole wngwi maya. Karon omo hai jekono ekta parliament sara bill swnam maya. Borok prostab rohor mano, Bidhan Sabha bo abo bill no somorthon khlaiwi mane prostab rohor mano. Kintu Tripura o bill khai mani Bidhan Sabha bill khai mama tongo. Obole maiya. Aphuru Hongso Kumar Tripura, bo tak Tipra Motha suntun, ang nogo phai phaio, poramorso nogo. Ang saka Hongso Greater Tipraland je bill pass mani document ni thanta tong, abo thani nwng ang swi rwkha, that, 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 that. Tubui oro rwkha, tabuk ang copy tongo. A copy no nanai karon somoi nangnai, tikhlai nangnai file ni. Greater Tipraland bill pass wngkha. Last fight 2023, without Greater Tipraland, no compromise. Compromise wng paikha tabuk. Accord by agreement o, 2 tarik March ni accord by agreement o compromise wngwi paikha. Aro taktai bo kwtal san tongkho. Bora twi phaikha tamo historical right, political right, land right, culture right, tei tam tongkho development, language right. Aboni pore ang saka puila ano swngpai phuru no koyekta channel phero ang saka. Bong oro kunu defamation kwrwi. Aro kunu definition kwrwi, defamation ko defamation jiro gro. Defamation mane tamo mwnwi ko bui bai osonmanjonok dophani bagwi twi famous si. Bahai khe defamation hwnmale noro defamation ni English nainai di. Lasi masingsa. Defame khlai kha ta. Defamation case wngkha ta ba. Dophano entire dophano defamation twi phaikha. Definition kwrwi defamation twi phaikha bahai male Tipra Motha rok tai kuno movement khai maliya, kuno protest khai maliya, kuno grievance phunuk maliya, abo hai khe side o phaikha. Abani kok ya. Political, what is the political right? Agreement buini pori ble. Development right tamo. Bo wngkha committee khai ulo salai se. Abo tabuk BJP bai nwng khe thokijak kha ta. Nwng tak pha se BJP sorkar tongmani thokijak tong khai nwng bol. Nini leader wngna Tiprasa bagwi leadership na nono upojukto borok kwrwi. Tipra Motha o. Tong kha khe no tang thokijak tong. BJP bai norok duita kok no norok ma sai Tiprasa ta sai sai o election norok. Kaisa hwnkhe Tiprasa no chwng siwi nugwi no, omo hai khe chini kisu personal sartho ni bagwi, leader sartho ni bagwi Tiprasa no thokke ka chwng. Srai srai no gosidi. Tei kaisa hwnkhe chwng romwi mansle buji mansle Tipra ko central government BJP rok chwng thokewi omo hai khaikha side duita kok srai srai khlaidi. Bobo thik. Omo norok saya hwnkhe Tiprasa tabuk je MP khlai tlang parliament o kok sa tamo sanai nongni. Nongni agreement je karjokori khai hwnwi parliament o jokhon koni ko BJP majority phaikha. Nong aro kunu definition se kwrwi. Tamo no thangwi parliament o thangwi challenge khainani. Ar nwng jeta ba BJP ni lobby bai se nwng parliament MP thang khe. Koni tabuk 302 jona tongo BJP ni allied group. Sokai 340 upor tongo. Hingke nwng tini Kriti Singh Devi bo bahai khe tini aro parliament o bo aro thangwi thabeng thabeng kok sai manai. Kaisa parliamentary law kwrwi. Bini kaisa group o chief whip hin kaisa tongle pot. Norok bo sai man ble. Parliament o watwi tongle. Hingke borokni a leader. Borokni leader ni permission sara bora kok sana kunu sujug kwrwi. Thangwi ao. Ang muti muti twi kok sanani hinwi jokhon borokni kaisa borok kaisa room kwrwi jeba. Parliament ni kaisa ko bani jekunu opposition Congress mo tongo. Trinamool bo tongo, tei lobby room tongta, lobby nonta, lobby room tongta. Aro thangwi kok salaio. Salai pore sabo tin kok sanai. Moitri ko, Mohua Moitri kon kok. Bangla koni, Poschim Bongo ni. Omo sabo sabo parliament thangwi ekdom strong, omo hai khe saimani tongkha, e muti muti select khlaidi. Tini Kriti Singh Devi bwswk qualification. News media nukha, thangnai 2018 bo nirdol bwchamani matro 500 700 vote mankha, hajar ba pungya. Ha, aro bo Debbarma title kwrwi. Hingke tabuk hothat kori aro phaiwi Kriti Singh Debbarma wngthaka. Bini kagoj tabuk submit khaimaya, tabuk turjur khapnai tongo. Aboro tabuk dui number ba, sorkar prosason tongba, tikhlai kinai. Ang bo dui number issue manya di tabuk election declaration mani pore. Amo hai kento kuno ekta risk manya. Hingke tabuk tamo khlainai? Bo Rabon rikhinai. Abono tabuk kebo challenge khlai khlai tong. Nwng khe tamo khlai ang khlai miya, tamni hwnkhe chwng chini party abo hai strong kwkrwi. CPM rok khaima khaimano. Tobe khna kha miya o kaisa notice sokpai kanwi Kolkata kaisa court ni borok ni challenge sokpai kha. Ba khe bo Maharani swi. 1971 ni pore tai Raja Maharaja swi miya ble. Tabuk Tripura chwng bubagra swi tongma porjonto bo je khlai tongmani, abono kebo challenge khe bo tabuk bo defamation 2 bosor porjonto jail o hapnani ain tongo. Law no, Bharat ni Songbidan no defamation khaimani bagwi, mane sakni eba kok khlaima bagwi. Ang tak sanai man tamo, bong birodi ang sai tongmaya. Tini Tiprasa rokno aswk kok kaham sawi, bo bai chwng sara anchalik party ni dongso khlaiwi, joto Tiprasa ni regional party kaham pa haya phano khlai phelai kha ble. Tiprasa baksa baksa bwrwi masa musa rok khna kha, 25 bosor kunu khaina kwrwi, baksa kha 70 bosor kwrwi Maharaj bubagra phaisi. Abo hai notonki rokno bong vote bo nangya, ang borokno samung bo nangya, bo ani leadership o borokno ang logi phas twiya ang. Notonki rok. Tamo khe notonki? Bubagra phaiwi se mane chwng tabuk motwi. Bubagra tam tukha, bo khe tinta seat assembly tukha. Tini bo Tripura o rajniti khaina phaimani, o Tiprasa ni bagwi phaimaya ble. Bo ba Congress khaisi phaio. Abo khe ang kwtal khe sananda, muitu khai rimas tabuk. Congress wngwi se phaio bo. Congress wngwi phaikha, phaiwi Congress o bo Tiprasa no aphuru bo Tiprasa, ya bo aphuru sabhapati aphuru. Birojit Sinha aphuru sabhapati. Puila jati ulo party ni Citizen Amendment Act, puila khe CAB tongmani. CAB to Citizen Amendment, CAA wngthaka. Orthat ka abang ka, hwnkhe CAA phang mano so abono. Citizenship Amendment Act jokhon wngnai hwnkhe phuru khe chwng jotono puila jati ulo party hinwi chwng aphuru khe jotono ang bo tongo, chwng jotono tongo. Chwng aphuru bo bai ho ho borok jotono ongkhor kha ba buji kha, Tiprasa no oro weakness o tam khlainai. Hwnkhe no a somoi Congress o bono Tripura Congress sabhapati chongwi rikha. Sabhapati nukha no soirosari ni chinno nukha bini bibino Pragya no candidate khai rikha. Pragya Devi no candidate khai rikha. Ang pura Tulasikor ani para dige thangwi khoroksa cherai IPFT ni. Bono hadul khitar ni romwi tlangkha police rok. Thana bisingo thang thapra rwio. Obo ki rajtantro da? Aro bo court o bo khoma sani se yogwi phaio khwaio. Under Article 511, there is no amendment, no amended law and constitution. How they rule the Tripura state? Ang saman mo English o sana. Sa sa khana English. Tei bro khana musong. Horen Debbarma ereng ereng se ara Tiprasa thwna naiya. Ang bo thwngjakya, bui bo thwngjakya. Buino bo thwngya. Khalan takhuk bukhurok. Poschim Tripura, Purbo Tripura, joto Tiprasa swmai tangni tini simino. Thangni, khaprum di. Joto khlai ken Tiprasa mangni MP swnam rohdi, INPT ni. Khoroksa highly educated engineer thanai. Thanai. Chini joto drafting khai tong sing, omo copy twi sanai. Tripura में क्यों ऐसा हुआ? हिंदी कह सकते, इंग्लिश कह सकते, ऐसा आदमी को हम कैंडिडेट बनाऊंगा। IPFT rok rwthai laijak kha, jogota thango debate khlai di. Kirti Singh जी को वो डिबेट कराओ, इसलिए हमारा कोई मना नहीं है, कह सकता है, हिंदी आना से, इंग्लिश आना से नहीं चलेगा। त्रिपुरा का समस्या को जानकारी होना चाहिए। हमरा तिपरासा का प्रॉब्लम को जानकारी होना चाहिए। ऐसा आदमी के चुनाव होना चाहिए। आपका चेहरा देख के, आपका रुपया, दौलत, आपका इमेज देख के जरूर नहीं। हमारा जो तिपरासा का समस्या को कह सकते हैं, ऐसा आदमी के चुनाव में आप चुनाव करो। Norok je Tiprasa rok soi soi saimana hai sidi. Aboni saka mo niyo INPT, thok bas INPT ya. 2003 ang sao, tini INPT khana ano birodi borok satun. Tini INPT Bijoy Rangkhol borok gwnang sao, Da Jagadish sao, INPT agin kwcham leader sao. Norok thok bas INPT samkha. Bahai khe? Jokhon 2002 o jokhon INPT norok songsawi committee khlaikha, nong ek number tama tama 50% assembly seat. Kintu norok 2003 o Congress bai 11ta seat ma hangkhe norok abo biswa jon khe thok bas wngkha, Tiprasa thok kha. Kok kubui de re. Ang sini borok gwnang Bijoy Rangkhol sabno ba salsa abo kokno saikha. Tiprasa ta thok khe sidi. Ani le kok le srai srai kok chini khe 1951 sonni jonosongkha no sare. Refugee bade census record o tongmani. Abo mote bai khe chini 52 ta 60 o chini kwlaio. Tamo wngwi abo chini dabi ya chwng, abo khe chini odhikar. Tini Tripura Bharat bo hamani yagulo, omo hai wansa masa phano Tripura hapaiya hwnkhe, chini no mukhyamantri, chini no parliamentary ni joto Rajya Sabha Lok Sabha wnglai chini chwng chwngsacha jolma joto mankhumu. Ang swkai swbai sukrubui nok sai tong phase, norok tubu ano selengjak kha, naisijak kha, bwthana muchung khe kok kwrwi. Ang Isor thani aphuru jobab ri manai. Nwng je Tripura o achaiwi nono o Tiprasa bai kok sana bagwi ang nono aswk khe khlai kha. Wisdom knowledge ri kha, nono aswk ang sason khlai kha. Nwng tamni bagwi omo hai khe nwng phai phai kha, kang sa ano borok Tiprasa rok ano bwtwi khe lama dega ano bwthar kha. Hwnkhe aphuru kha ang, yes, aphuru Tiprasa no obisap rohor sida aphuru Isor achiron poriborte. I am not simple man. Salsa nungnai. Every human will see. Ang bai khajan takhuk bukhurok. Tiprasa no kebo sabo chwng kwmanai kwmai ang so. Norok tabo ang je saitama kok bai ain bai simo ani kok ya. Law boi bai sai tongo. Tini oro boi tongo, tamo boi ni bung si illegal migration from Bangladesh. Tripura ni borok siyangwi sino N N Bura, Rajyapal, Lieutenant General, Jammu Kashmir o two terms governor tongnai bo sima boi sapano piyase nor porinai mano. Tripura kaisa aro borok sadin to borok ha sason, kendo aro borok siyang man bagwi tabuk Bangladesh illegal migrants sason khayu. Oro Orunodoi Saha, former Vice Chancellor bo o meeting o protest 2004 o. That the books proof. Even ei je Gayatri Bhattacharjee, Doctor Gayatri Bhattacharjee, Women College ni professor retire, bo tabuk kwthang tongo, Dainik Somaj gana thang sugwi naidi. Bo bai malaijak. Boi borom mana hinmani bo ano sai rwrw. Ulo ang rutugwi mankha. Oro tam sika, oro illegal, o tam se tong. Refugee do porila khoroksa. Tam se tong. Pori di. Refugee rehabilitation and its impact on Tripura. Refugee rehabilitation and its impact in Tripura's economy. Orthat, oro Tripura o refugee phaiman bagwi rang puisani belai kheno impact mane tana tani wngkha ta, kok buji kasari. Khajani takhuk bukhuk rok. Kok sao sabaiya. Tabo ang sao buddhijibi. Jara chini Tiprasa news media khaiyang sao. Nono tini hoito Pradyut ji song BJP tha rang kuti kuti agi nakha. Nongno tabuk gari rimamung to, rang rimamung tongo. Khaprum di. Tok phuru kai bihik bwsang sai di. Je chini Tiprasa bagwi do or die khai manai borong tok sidi chwng phari tabule phunugwi risinai. Mo rajtontro ya, mo gonotontro. Norokni vote kaisa kaisa ni vote ni belai tongo. Morok Kokborok khai, English khe valueful, Bangla khe mullo, bohut mullo. O mullo no tabo samoyo nosto ta khlai di. Chwng 5 lokho ni upor tongo Purbo Tripura o. Jodi Tiprasa rok thansa khe chwng kubui nang tokha. Ebon INPT ni thani chini joto representative Tiprasa ni bagwi oro Chakma ni bo sep rwkha twnai chwng. Chakma no bo jara legal borok citizenship ni borok tong hakhe bono rinai. Chakma ni jonosongkha alada separate tongnai. Erpore Hindustani ni bagwi bo alada tongnai, vote tongnai. Bong bo chakri banta borok manai. Brahmon ni bagwi alada tongnai. 100 bak. Tabuk khai keno tamo? Chwngno yango se reservation khai kha jelo dai rwrwi. O chiriyakhana o dai chwngma hai singho rokno chari ma hai khe cha tongma si. Chwng khe 100 bak 100 bak khlainai. Brahmon 4.5%, 4.5% Tripura khe Brahmon bo TCS, TPS bo 450 medical aswk mannai. Apore nini saka tei rok Khotriya ba borok joto group tongmani se amo hai khe Debnath rok bo chwng alada social group khaina khlai thun. Abono social justice chwng rwnai. We are ready going to give social justice effectively and constitutionally under the Constitution of India. That is our mudda, but main objective, prime objective. Khajang takhuk bukhurok. Chwng oro wansa khe kwmai thang thun. Wansa khe oro Bangladesh phai khe kwman atirok samani se saya. I respect all human being, all human, all dialects peoples. I honor and respect them. They may live peacefully in Tripura. No problem. But according to the written Constitution of India, the Constitution of Ang bo freely ang thangwi tongo. Ani Tiprasa ni bo sotruya, wansa bo sotruya. Wansa rokno saka nongni Bangladesh bo nongni ha, torok norokni Poschim Bongo nong ha. Kento tini bongni ha wngwi se 5 koti tabuk nagorik rijaya, abo kom mwnwi kothok ya ba. As per, as per, obono bo parliament o India o tabuk je ano jodi pradhan montri rikha khai, within 6 mas bisa ang somadhan rw. Bangladesh ni kebono ke, Bangladesh ni kebono ke ang bono 6 mas jolo dai khina ain swnam phinai parliament o. Criminal wngkha khlaiwi, act jukto khlaiwi. Tangwi nwng abo clear khai. Borok bo kaisa ani Indian bole. Tangwi borok Tikkiri patronai. Je jati sadhinota andolonni bagwi rokto diyesilo sei Netaji Subhash Chandra moto, sei Khudiram Bosu, sei Master Surya Sen, তাদেরকে আমি সম্মান করি। বাঙালিদের ভারত স্বাধীনতার অবদান যদি কেউ কমতি করে দেখেন, তাহলে সেটা ভারতবাসীর কাছে অভিশাপ হবে। সবচেয়ে রক্তক্ষরণ করেছে কে? সেই বাঙালি পাঞ্জাবি ভারত স্বাধীনতার মধ্যে। আমি সব ইতিহাস জানি, ইতিহাস পড়েছি। আমি বিপ্লব দেব নই, পশ্চিম ত্রিপুরার মতো, যেটা মহাভারতের সময় নাকি ইন্টারনেট আছে, চালু আছে, এই সমস্ত কথাবার্তা দিয়ে হবে না। सच्चा को कहना पड़ेगा, सत्य को लेके हम आगे बढ़ना पड़ेगा। Ang bagwi khajana takhuk bukhukrok. Sabono parliament e birna nangba. Tini chwng nukha Tipra Motha rokni puila swkang ang sasama tongo. Ekdom assembly porjonto kapirle man man abo borok bwkhao habwi tongkhna. MLA kwtal malai puila phuru nailaidi. Table porjonto yongla walai bahala tei bahala e kasui koi. Sogile ke bolo table saka phone kalaijak. Ongkhorwi rwjak bai khe next second phuru khe no thanda. Tabuk khai to kwrwi kwrwi khe tabuk khai to BJP se borok. Karon Tipra Motha ni hinwi borok tabuk represent khe kok sai tongmano. Elected phano kintu borok tabuk alliance party man tamba. Randi bai randa bwsa mak thamai gwnang ya bwsa ma bwrwi ma ba gwnang. Nukhung khalai kha bolte bo nukhung kaisa no bo. Nwng je pasal tini nwng tamo khe nwng le tabuk bihik nwng a randi nugwi nwng bwsa gwnang twi nwng nukhung khai tongkha bwle. Hwnkhe nwng nukhung kaisa aro tabuk. Aro nwng tei kok kwtal kotor sawi chwng montri yakarnai hamrwnai abo bo tamo yakarnai hwnmale khna kang miyao boni khukni khorang khna kha. Yang kendra sang chini je ani brother Animesh montri kok khna tam khna kha ba doptor hamya mana bagwi se yakarnai sunari. Hwnkhe norok montri sabha tongkha bolte norok tai ain swnamwi norokni aro to kono o je accord o kisu kwrwi bwle abo tai norok kaham khe manya tai hwnkhe norok tabuk Jokhon khomota BJP taisa phai phano, tumung ang khe ta phai tongno, phai thang ang khe tamo saiman. A somoi kaisa re montri yakar thani yagi NC sajama hai. Norok kwrwi bo chwng chalok phaikha, ongkhor thani. Chukti ni kok, ha? Ei nono sabo saka, 6 mas bisingo borok siya tong, phunu de phunukna mano borok. To tong 6 mas sijak, 11 kwrwi. Chwng subida time rwi nangma abono chwng khlainai. Tatal nono assurance ta jut ka jut, 15 lakh kaha gaya. Narendra Modi saka 2 koti bosoro nokri hoga. Biyang thangka 15 lakh apka khata mein, bank account mein jama porega. Biyang thangka. Ha? Besarkari koron khaibaikha. Electricity bo khlaikha, rail track khlaikha, airport khlaikha, contractor khlaikha. Nini electricity khlaikha, dunia paisukha. Even teibo muitu khai tini naio. Norok bank o jora account gwnang rok, regani samung khlainai phano, kami o khai norok nainai di norok bo abo hisab siya bai se. Kami o jodi no 500 taka ni niche khai Reserve Bank o khlaijak tongo order. 500 taka ni niche khai tan tlang baio. Khe sohor ni khe 2000 taka. Norok abo bo saimaya Tiprasa rok butua jaba. Kubui da thang swngwi nai de bank manager rok no thangwi. 500 taka ni je kami o account tong khe abo joto rang tlang thango. Omo hai khe 100 koti, 150 koti ba 145 koti sai 100 koti. Borok ni tabuk cherai okra joto porinar bo account khaijak tong bwle. Jodi no omo hai khe khoroksa khoroksa ni 500 taka pungya khe tan tlang kha, 100 khe tan tlang kha, bwswk koti phaikha, a rang tamo khlaikha. Narendra Modi 10 bosor phaima bo agi je Bharat sadhin hoite Manmohan Singh 2014 bo phaimani swkang je March ra bo Pradhan Mantri tongphuru Bharat ni thani World Bank o matro bwswk 55 koti khwnai di, 55 koti lokho, 55 lokho koti hino, 55 lokho koti, teisa sai rwno, 55 lokho koti World Bank ni thani India ni ring tongmani. Tabuk Narendra Modi 10 bosor phaima bwswk kha 200 lokho koti. Tei sawano, 200 lokho koti. Tei sawano, 200 lokho koti. Tabuk Bharat borso ni thani protekti Bharat chini tabuk protekti matha pisu chwng 22 lokho taka khai rin buja wngwi ma tongkha tabuk. Mane, ongko khainai kha hwnkhe. Calculator khe kotor kotor phasi pailiya. Omo hai khe jaga chakliya chakliya bo ongko khai maliya. Tei kaisa kotor man tongma se maliya. 3500 taka ni calculator chari maliya, computer simi sama mansu. Khajana takhuk bukhurok. Hwnkhe yang khe sabka sath sabka bikas. Tiprasa ni tam bikas wngkha. Lama thangmani kwbai kichigwang. Ha? Bo jaga electric bijli thang khunta paikha, tambai khunta pai. Nora bo romwi manya. Tangwi lama khlai. Commission chana bagwi khlai. Prokolpo bana bana ke commission khana ke liye kar raha hai. Development ho na ho, इसे कोई हम देखना का जरूरत नहीं। हम बीजेपी पार्टी को बढ़ना चाहिए आगे, उसको sese meslam hai, Soviet Russia khainai tong. Sese mese norok gonotontro movement khlaina Tripura o. Movement ma khlainai BJP sarkar phaikhe. Iko nahari bwtwi khe chukti khai rwkha nangno bwtwi khe. Motha rok bai movement ma khaiya. Agami dino norok wansugwi BJP no hamjak budi. Jara BJP khaprum khlai di, rang chadi tong di. Tok phuru si nongni bwkhano se jaga khiklai di. Agi kaisa Congress o kaisa gan khlai khe bole, "CPM ke songe thako, vote debo na, vote debo na, vote debo na. CPM er songe thako, vote debo na." Yang khe tongnai, bukhe riya phun. Engka apti khe mani no fail khai rwkha. Ang tabuk sanai ma khe takhuro bukhurok. Chetona gwnang vote rwsidi. Nongni Tiprasa bisingo sabo thangwi parliament o bo kok sai manai. Ang Harijan Debbarma norok rwi pass khai jodi no parliament o kok sai miya phaima nukha hwnkhe norok dead body bwtharwi waisa bono airport Agartala Bir Bikram ni, Maharaj Bir Bikram airport hete bwthana bagwi ang swi ri kwlangano, swi rwano. Guarantee. Parliament o kok sai miya hwnkhe. Every parliament session o to dui hete tin bar ang sanai sanai. Ang sana anano parliament phasi risi. मौका नहीं दी जाएगा, मतलब हमको फांसी लगाओ, लेकिन हमारा तिपरासा ऐसा हाल की कोटे, इसलिए हम ऐसा कहना पड़ा। Parliament o duita MP ni thangno INPT ni. Ang koyo, INPT ni susikito borno chwng khlainai, chwng aro thangwi kasa kok sini wngkok ma khlaiya chwngno ridi hinwi sap tikri. Thangwi upojukto jobab rimani abono chwng candidate swnamnai. Nini chwla kaham bwrwi kaham buya. Nini a kasa kok bole background kaham abo ta sadi. Tini Donald Trump bihik maktham wngwi tong si borok America rashtrapoti. Bo lupcha hinwi bono kebo salai tongba. Tini Hema Malini Dharmendra sani bupha Dharmendra no kaijakmani Hema Malini charitra hamya. Bo tari ring kebo sama tongkha ba. Kwrwi. Chini borok hai ayang yakha, ayang phano jakha phano salai tong sani. Abono gyan buddhi gwnang borok parliament o thangmanai omo hai sahos gwnang borok thik rom manai borokno siniwi chuna khlai di. Tab hamara Tiprasa ka somoy chako sara Bharat borso aksar kuno MP sabang kwrwi Rajporibar ni thangkha wainwi tei wai bising manai tongkho. A jaga no jaga. Ludu chibuk thwngma hai 97 sogwi mano, ulo khai 60 sokpai rw. Ludu chibuk thwngmani 97 ni 60 sokpai rw. O yakli kel no 60 ni waisa mano 99 sogwi ma khe kai malaya chwng. Bo jaga ka hwnka khe 97 ni 60 sokpai man tino sokpai ma tong. Chwng khai naio. Waisa bai no tabuk tini waisa 99 sogwi nai jat. Obo hai dophani samungo agok lai tongo. Phaibai sidi takhuk rok. Tai ta nasing sidi. Tamungwi yakung yak khajagwi tong sinai. Motha hwnwi nini aro sil bujak tongba. Gonotontro kebono kebo khaina rwngmaya. Leader, leader ses ya. Ses ge jonogon se gonotontro ses. Jotono hambai khulumwi ani kok rok mwthaka.